Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Icho chipani chabaso ababene some MMD from nowhere come to PF to destroy PF. Ebe shileleta fyonse tumwene nga kuli kwa kuli ntungulu chishibwe nga fyonse nga fyalisuke tefe tulela ndefe. Noma what type of leadership? Eh? Inefyo ningalandapo fyakwe bati ama politics ni pa grassroots. Ero nchito ya kwa secretary general ni mobilization. E chief executive officer wa political party. No manga chakwe bati mwa mwaisa mona iyi picture ile tulango kwe bati bachilangwa tapali ifyo balechita na PF tapali ifyo ilechita. So na tumona ko bati tubule ba Mauzi Sampa abakesa na committee iyabo atemwa abantu ababo abakesa muno kwe bati mobilization pano palingire paisula abantu pali abantu pano abo balesa kwa so ngala tusanga ama bama bench apa ngala twikala abantu ngani so pano ngepabela ba constituents ba district yonke province yabaletika kwa kabwali achakuja abantu bale bona chipara bo mutwala kuita shile umone nderumbula kofe nderumbula kofe ndetafumencheni bamembe bamembe kwali bula pya balesunga pa pate. So na pano penyo omuntu afwire okumona pali gasaka kabunga na befika abayisa abeni bayipusha bali akotwa kulya babe bakoto bafwire efusunga pate obutungushite kulaka pya fechongo lekeni bamika tunacha brand muya kuli balungulu biro lekeni bamika temusumi imone na fo ilindoti so secretariat yali bamika temusumi bandoti shuwa mona fe na ndoti mumone amabula ya miyembe mabula ya miyembe ututuko konse bali butuka pa secretariat wali chifanyi yale umfika yemwe mutiko yali ba nani kani ba unipiko ba ichimfurunganya chamba fefi fine apa bale yumfu ati odi brand brand tunda nama bakwe tunda nama bakwe awo na bafiro moneni undoti so hello na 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 umfo vukumone ipote aba aba komi chifani aba kwali ambali tutapolisi aba kwali na mwabale chama polisi ipotwe eh na mwabelenga apa Michael chirukya sata mweza mwana balushishe chifanyabo now one up founder founder president of PF teti tunkwe kone nsoni barungu kona ule chifani ane mwa bale kwa Ibex kwa Ibex mu nawa kwata problem mwana imwe mwana ule chifani imwe mwa bale yako inacho mba chakwe bati mu Lusaka mwali ba secretariat office. Yes. So if bale ndali onse ni kwa Ibex kwa Ibex. Bale leta ama problem. Kulya. Ine fyo nanda no kuti balungu ino shitanga bali bana quiet. Exactly. Nga bale fwa okuyiminina fyo bali mulatu bale fwa okuyiminina. Nga bali ba quiet. Tokuyiminina tabakanye. Lero noti ifichile moneka kwati nabo baleteka. Mwamfweni bantu nabo bale moneka kwati baleteka. Abantu ama meeting kulya ono wezurubiro chite babutukile fena ngo abantu 5. Lero nga twalanda mwe fima inchimeni fyabo muleti yota tuli buno tuli buno. Leta tulelanda. Tateka ngafuma po afwile ashira ko chansu munankwe panono akutumana chinshi naponena nombo omuntu tale pituluka mu fyapona utungire tumutu ino tuwa mushingurwika etundire tumutu tulengurwika bale babepo obufi okumono kwe bati mama ne paliro mvishire chitika abana bali mu bwafi tekibese pali uyu pamulandu wa immunity abana bali mu bwafi abakulaye nshike yonse okushula ifiri fyonse pa mwana na nguku ikatati kula kufa muwika yako we mwana uwarenge fyoni nani ni ababenya abafyachibeso ero then nama inchimenya aba chila ku secretariat office ili mu mu Lusaka what is going on kula kuli balungu tafile pela sense na mpano eh chocho tulefu achako bati branding ifuile ibe ko ya chipanyi cha PF ero imwe mwaba leso so kuti cha matauli wa PF ndekusoka na alichula sala pa chipanyi cha PF muntu wandichi Hello then teti nshile nshile fimpobo sala kabiri na anga wa mali chaka zukuba shile chipanyi cha PF kubika po muntu uli light through green ewo muntu ndefu apa chipanyi cha PF motifi barungu twali mipero muchinchi over ne chalo mwali lwaninga na fyonse fyo mwabaso apanga namwe ikala kwa chalo chile bona ngarupia panda kufamu eto tulela ndapo tulefu okumona but office provincial ile ikala so office provincial so provincial eh. Awe, it's not good mwandi nsekele. So ifwe tuchili tuleenda malo tukaba kumwinilunga. So kuno ko twachisa mukutandala chitutandale pa secretary tatumwenepo abantu. Efyandi wachichipani pekenipo muntu mutuntulu takwaba ama meeting kuno. North Western yonse baba papana kupapa. Bantu bali kutuka pa office. Elo mulelanda muletali brand. Natukwata abantu abalefwa kusampa amaconnection y'amakoni. Bengi, bengi sana. Bayetutumira sana abalefwa sampa. Na mumaini mupranti nomwine mumaini mupranti mbomba bashimaini bengi bali kuwasampa. Abantu abalefwa amawo sampa bengi sana ebo twendelera kuno kusolwezi nokumonako imilimo ilebombeka musolwezi. So ligari abaletele twarasha twesta distribute na mumaini mbomba mupranti mbomba bashimaini balefwa abali gari balefwa afe mouse. Nomba mumayanda. So twaramba romba do to do. Chilingo kushata. Amafoni muletuma twala mikonka tumone bwino tumishile fintu badi mwishile okwa kisampa lero mukalamu kusala takuli kya ku muli gadita mwaba nombe mpya muputula ba MPs shaya kwise ndalama muputula ma MPs ku parliament kulamula baputula ma MPs ndalama moneni fikoso ndoti so. Shira kumasire queen. Masire kwina bali kutuka kusala mapaki ko balele balipirira amawule stand of leadership mwafimpobosa baputa ndachitoba chipanine nata mwapere sampa ndachitoba nokumitusa embindi eh. Mwamona pira tulelanda kuno nalishireko last time kuno ku Northwestern ni Northwestern PF Secretariat Solwezi epo chinkalipira choka jonse ngana isansange ndoti bushe bachilangwa na ba Given Rubinda mutitenshi ba province ni bani kuno ku Northwestern ninchitonchi mwabapera mwana ino fo ili office katushina fili mukati limbi checking mukati tumone fili office jonse ngana isakusanga na kulamba what kind of leadership? Mwana ndoti ofesi PF ichipani chafumine pono mbaline na poesta ilapwa mwana no pambo kulambe ngatira mati bi branding kusenda abantu abatuntulu muletalika mwana ino funa ino ofesi ofo yabano esheni odi. Oh, ya esentu ekyo kwata muli abantu mu. Okay, maisu amon mwana ni ndoti mwana Surrounding na mwana kwele mune. Mwikala gadi mwikala gadi tamwaba gadi eri brandini. Rebranding. Eh. Tatu mutari every Holanda tu utari branding epi mpobosa. Chama ule munaposha ni pali place. Neto ninga okwentuusha PF iyo muli pa kweba kino kyali branding mufune mulendela ama mwabera ma structure yenu mwayamba province mwamba province mwamona ife abantu beke muchama offices nangu nani kane party secretariat ile bomba nangu ta ile bomba lero muleweresha pe muleweresha pe kuli balungu kunganda enchitofye masakita offices ati yako yamuwa cyo mule kuli balungu yonse ama meeting kuli balungu. What is going on? Northwestern. Mwaloleshe. Tango mwana indoli tapapyangwa bali ba deserted bali butuka. Office imirimo yonse abachirangwa y'abanani kane barubinda enchito shabwe ukumona kuti pate yabe yakichima pane sango abantu kushole kuirunda kuchipani aisa pate Aisa. Nomba mulela ndawo sure. Nomba bakairunda koshana. Muli branding muya kuli balungu jonse urugiro mwana ni pa office mwana ni ama wini. Mawindo. National kulemba parashua. Tapaba. Nomba ichi mpya muputura ma MPs shiya kwisa ba MP mula baputura payment mpya busha abalaninga ama provincial ama PF secretariat ni bani bachirangwa muchite design la ba Given Rubinda. That's why ina mebela tisampata twale chipani chipo chatwala imwe na ba Given Rubinda bachirangwa mwone ni ndoti zoona. Mwaponya chipani balungu mwaponya chipani natwanjemera tinje chitobe chipani utashuya Mwana sawa na chipani. oko tankali okusamona nabasati abaya chimoneni aba bafyashi baponye chipani apa baponye chipani abafyashi apa ichipani chashire mufyashi mwana pali salika nokuisalika nenshita yalesikira maofisi chamalandapo ule munaposhani pali ichi chipani chama kanji. Neto linga kosele chao chagwa chimwe bakwate poseni amano ku milimo ya chipani chagwa chimule rebranding rebranding kwisa pate nani kane secretariat office na isuka abantu abalefo okuirunda baisa kwaini baisa amono kumono kwati yata improve nomba mulesa musange po bakupo bakubalisana ni familia pa Facebook ichongo peteka teke to balepa badinga mwarole share rebranding muntu mshotwala mona kuno kunani kane uyu muntu alebo nomba muwano nangu yo security muleta musanga atesa kwa bushikwa. Achakwibirinepo tulelanga kwa PF yali kwate ndalama yeti office ile ikala so mwana nyama window mwana ni usali PF chipani chikalamba mulanda chipani icho baishiba na kunse ya fyalo nomba what kind of leadership mwana ni ndoti. Office tapaba na umuna mumwe shumula. Celebrate. That's why muri fimpobo sani mwa waputi ba mapyete. Mpya shachi pani mutwala kwisa. Mone ni ifi. Eh? Muntu na wali yoyo. Tamwakala no muntu. Eh? Mone ni sure kungu so. Office ya chipanshuwa. PF Northwestern Provincial Secretariat ile moneka so indoti. Muletali brand ni mone ni fikoso. Oseni amano ku chipani. Echipani bikanipo mausampa. No sampa no PF. Kuchitobe echipani. Mwanze mwebale tali kafo tule myeba. You see pa convention. Chama twali bebelela mairo bebe. Mupa balemufwaya abantu, bantu fye abantu balemufwaya. Lero mwe bamupatile nimwe bele mwashishibe obutungurushi bwa kwa Sam. Sampa abantu balemufwaya. Na le support abakambwi nali bashitisha. Aba bonse ama structure mwali umfe finalanda pali bakambwili. Apandi na basampa. Mwetundile muleso samashi ukwe bati kwatimbi pali fyo balempera tapali. Inecho ndefwaya mutima wa chipani. Para paba ba true green. Nga paba true green twaisha chipani chabaso. Ababa ene Sam MMD from nowhere come to PF to destroy PF. Ebe shileleta fyonse tumwene nga kuli kwa kuli ntunguru shishibwe. Nga fyonse nga fyalisuke. Tefe tulela ndefe. Number what type of leadership? Eh? Inefyo ningalandapo fyakwe bati ama politics ni pa grassroots. Elyo ntchito yakwa secretary general ni mobilization. E chief executive officer wa political party. Nomba chakwe bati mwaisamona iyi picture ile tulanga okwe bati bachilangwa tapali ifyo balechita na PF tapali ifyo ilechita. So na tumona okwe bati tubule ba Mauzi Sampa abakesa na komiti iyabo atemwa abantu ababo abakesa muno kwe bati mobilization pano palingire paisula abantu pali abantu pano. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.